Okay student, come to exercise 1.4. Question number 1. Without actually performing the round division, state whether the following rational numbers will have terminating decimal expansion or a non-terminating repeating decimal expansion. Before solving this problem, we must know terminating decimal expansion and non-terminating repeating decimal expansion. Then go through theorem 1.6. Let x equal to p by q is a rational number such that prime factorization of q is of the form 2 to the power m times 2 to the power 5 to the power n, where m and n are non-negative integer. Then x has decimal expansion which terminates. तो थ्योरम 1.6 क्या है? Let x equal to p by q is a rational number such that prime factorization of q is of the form 2 to the power m times 2 to 5 to the power n, where m and n are non-negative integers. Then x has decimal expansion which terminate. इसका मीन्स क्या हुआ? If denominator is of the form 2 to the power m 5 to the power n, decimal expansion terminates. मीन्स क्या हुआ कि अगर ये डिनोमिनेटर q, इफ डिनोमिनेटर क्या हुआ q इस फॉर्म में है 2 टू द पावर m इंटू 5 टू द पावर n, तो क्या होगा कि डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट होगा. या ये कह सकते हैं खाली 2 टू द पावर m भी रहे, या 2 टू द पावर 5 टू द पावर n और 2 टू द पावर m एंड 2 टू द पावर 5 टू द पावर n. इस कंडीशन में क्या होगा? टर्मिनेट होगा. डेसिमल एक्सटेंशन क्या होगा? टर्मिनेट होगा. 2 टू द पावर m रहेगा तो भी होगा, 5 टू द पावर n रहेगा तब भी होगा, और 2 टू द पावर m इंटू 5 टू द पावर n, ये तीनों कंडीशन में क्या होगा? डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट करेगा. अब है इसी पर थोड़ा सा लिटिल बिट डिफरेंस. थ्योरम 1.7 में क्या चेंज है कि सिर्फ यहाँ नॉन नेगेटिव यही है. लेट एक्स इक्वल टू पी बाई क्यू ये रैशनल नंबर सच दैट प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ क्यू इज ऑफ द फॉर्म 2 टू इज नॉट फॉर्म ऑफ, इज के जगह क्या होगा? नॉट हो जाएगा उसमें. इज नॉट ऑफ द फॉर्म 2 टू द पावर m इंटू 5 टू द पावर n, where m and r non-negative integer will remain same. Then x has decimal expansion which is not terminating of repeating, इसका मतलब ये हुआ 1.7 थ्योरम 1.7 क्या कहता है? If denominator is of the form 2 is not form 2 to the power m 5 to the power n, then decimal expansion non-terminating
रिपीटिंग। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर डिनोमिनेटर q 2 to the power m और 5 to the power n के फॉर्म में नहीं है तो ये क्या होगा, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा। 2 to the power m एंड 5 to the power n और कोई एक एक्स्ट्रा फैक्टर हो, अलग से फैक्टर हो, तो भी वो क्या होगा, डेसिमल एक्सपेंशन नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा। तो आपका ये दोनों 1.6 1.7 टेक्स्ट बुक के एक्सरसाइज में दिया हुआ है, पेज नंबर 16 एंड 17 पर। 1.6 16 पेज पर दिया हुआ है, थ्योरम 1.7 17 पेज पर दिया हुआ है। यू कैन गो थ्रू इट एंड दिस इज द कंसेप्ट ऑफ टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल। So move to question number 1. 13 by 3125. So 31, this is denominator 3125, which can be expressed in prime factorization. इसे हमें क्या करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन करना है, या आप डिवीजन मेथड से कर सकते हैं। 3125 3125 लास्ट डिजिट 5, so it will be divisible by 5। 6 to 5, 5, 1 to 5, 5, 25, 5, 5 या 25, 1. So 3125 can be expressed in prime factorization 5 times 5 times 5 times 5 times 5, 5 times 1 2 3 4 5. Okay, 5 to the power 5. Here denominator is of the form 2 to the power m 5 to the power n. Yeah, so it is terminating decimal expansion। ये क्या होगा, टर्मिनेटिंग। क्लियर, यू कैन note down. So next, move to second, 17 by 8. 8 can be expressed 2 into 2 to 2, 2 to the power 3. This is the prime factorization of 8. So here denominator is of the form 2 to the power m. So it is terminating decimal expansion. Clear? Now I am moving to third. Moves on third. 64 455. So 455 can be expressed in prime factorization. Last digit 5, 91, 5, 7 times 13, 1 ja 1, 13. So prime factorization of 455 can be expressed in 5 times 7 times 13. Here the prime factorization 455 is not in the form of denominator is not in the form 2 to the power m 5 to the power n. Here 7 and 13 two other factors. So it is non-terminating repeating decimal expansion. Okay.
this over, this over, this over. Moves on 4. 15 oblique 1600. We can bring it into simplest form. 15 oblique 1600. 3 to 0. 3 5 ja. 3 by 2. 3 to 0. Here denominator is 3 to 0. 3 to 0 can be expressed in prime factorization. 5 times 6 4 2 32 2 16 2 8 2 4 2 2 2. So 3 prime factorization of 3 to 0 can be expressed in 2 times 2 2 2 1 2 3 4 5 6 into 5, and write 2 to the power 6 times 5. Here denominator is of the form 2 to the power m 5 to the power m. So it is terminating decimal expansion. Okay, we can note down. Now moves on 5, 29, 343. 343 can be expressed in prime factorization. 343 7 49 7 7 7 1. 7 7 7 times 7 7 to the power 3. So denominator is not in the form 2 to the power m 5 to the power n. Hence it is non-terminating, repeating decimal expansion. Okay, and note now. Now moves on 6, 23 oblique 2 to the power 3 5 to the power 2. Here denominator is 2 to the power 3 into 5 to the power 2. So the denominator is of the form 2 to the power m to 5 to the power n. So it is terminating decimal expansion. Okay, already it is given in 2 to the power m and into 5 to the power n. इस फॉर्म में हमें दिया हुआ है इसमें, इसलिए इसमें कोई डाउट नहीं. इट इज टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन. क्लियर. नेक्स्ट moves on 7, 1 to 9, 2 to the power 2, 5 to the power 7, 7 to the power 5. Here denominator is 2 to the power 2 times 5 to the power 7 times 7 to the power 5. It is already, it is not in the form of, it is, or you can say denominator is not in the form of 2 to the power m 5 to the power n. Some other factors also there. So it is non-terminating repeating decimal
expansion over, note down, now moves on each 6/15, 6/15. So in simplest form 2/5, 5 3 is 15, 2 3 is 6. Denominator is in the form of 2 to the power, 5 to the power n, 5 to the power n. So it is terminating decimal expansion. Okay. Moves on 9, 35/50. In simplest form 7/10. Denominator 10 can be expressed in prime factorization 2 into 5. So it is in the denominator. Denominator is in the form 2 to the power m, 5 to the power m. Hence it is terminating decimal expansion. Clear? I think no problem. All it is simplest form. So moves on 9, 10, 77/210. In simplest form 7 30 7 210, 11 7. Okay, 310. Prime factor of 30, 235. So denominator is not in the form 2 to the power m, 5 to the power m. Here other factor is there, so it is non-terminating repeating decimal expansion. Okay, now it is over. Okay, come to question number 2. रेफर क्वेश्चन नंबर 1. इसका ऑलरेडी सॉल्यूशन क्वेश्चन नंबर 1 में किया हुआ है, सो प्लीज गो थ्रू दैट. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 3. द फॉलोइंग रियल नंबर्स हैव डेसिमल एक्सपेंशन एज गिवन बिलो. इन ईच केस डिसाइड वेदर they are rational number or not. If they are rational number and of the form p by q, what can you say about the prime factor of q? इसमें हमें क्या करना है कि पहले आप जो दिया हुआ है ऑप्शन 3 दिया हुआ है, इसमें ईच केस में हमें डिसाइड करना है कि ये रियल रेशनल नंबर है कि नहीं. अगर रेशनल नंबर है तो इसका प्राइम फैक्टराइजेशन q के बारे में आप क्या कहेंगे. अब हम बारी बारी से आते हैं. क्वेश्चन नंबर A1. ये दिस इज 143.123456789. It is terminating decimal expansion. So it is real number. So it is rational number. So it is rational number. Rational number. जब rational number है तो it can be written in the form of p by q. So p by q के फॉर्म में लिखा जा सकता है where q is not equal to 0. But what can you say about q denominator?
43.123456789. If you remove decimal, then 10 to the power 9. ठीक है, 10 to the power 9, so it can be written, the denominator can be written 10 to the power 9 equal to 2 into 5 to the power 9. So 2 to the power 9 into 5 to the power 9. It is in the form of, denominator is in the form of, right, denominator is in the form of, 2 to the power m, 5 to the power n. So denominator is in the form of 2 to the power m, 5 to the power n. Okay, so it is a rational number and terminating. Okay, move to second. 0.120, 1200, 12000, 12000 4 times and so on. It is non-terminating, non-repeating. ये टर्मिनेट भी नहीं हो रहा है और रिपीट भी नहीं हो रहा है. 120, 1200, 12000, 1240. सो ये क्या हो रहा है, ना तो टर्मिनेट हो रहा है ना तो रिपीट हो रहा है. इट इज नॉन टर्मिनेटिंग, repeating and non-repeating, non-repeating. So it is irrational number. क्या होगा, irrational number. It can be written, it cannot be written in the form of P by Q. Okay. Next. Third. 4, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. This bar indicate repeating. So it is non-terminating, repeating, decimal expansion. So it is rational number. It is rational number which can be written in the form of P by Q. Okay, over 1.4 you can note down